Sæl öllsömmur, mig langar að spyrja, hvað mörg ykkar hérna sem skilja íslensku? Því ég les á íslensku. Frábært. Takk fyrir. Ég ætla að lesa 2 ljóð, þau eru mjög ólík. Og fyrra ljóðið sem ég les, það heitir Ljóð hafnar engu. Það sprettur að vera hugsun að almennt að hafa ljóðabækur þema. Og skilin á milli að, að temja hófstillta upplifun af lífinu í þema atburði getur verið ansi erfið. Og svo seinni hluti ljóðsins, hann lýsir þessari glímu þegar ekki stendur steinn við steini. Ljóð hafnar engu, raðar í þema í réttum takti með línubili til að hvílast á. Næri sálina að lesa, yfirveguð eftirtekt, bjart, næfur glitur, örþunnt krónublað með fíngerðu vökva kerfi sem sólin skín í gegnum. Næfur þunnur hvítur sporður slæðufisks, með sporðaslætti hreyfir hann með hafkerfi jarðar. Vitundarlaus taktfastan mátt sinn og áhrif. Næfur þunnur hjartaloka sem hamast í brjóstinu, í hugrökku eða huglausu hjarta og skapar gárur í heimssöguna til sigurs eða vonbrigða. Stormur, ringulreið, ofsafengið hljóðlaust, án þema, fullkomlega taktlaust. Hvolfist eins og innifla slór fata sem að spyr ekkert hentu og stund eða tillitsaman stað. Tilfinningar spýtast æðar, blóðroði írist sálina, tætir, blæðandi hjarta turnast, blaðsíðu blóðgast, gárast af angist, í ljóðrænu flæði og ofsa. Úrvalshráefni, mikill fengur, eins og skötuselur, lostæti sem þjóðin hafði ekki þor til að leggja sig til munns í aldir og hafnaði. Bragðþrungin ljóðabók, þemalaus, drjúpandi blóðga hjarta á hvolfi, lostæti sem hentar ekki til upplestrar, ekki boðlegt og heldur því kyrru fyrir í skúffunni. Hitt ljóðið allt og allt meiri. Það heitir Mjúkt bit. Kúpt mynstrað hvolfþak, skorðuð á milli þumars og vísifingurs, valdi þig framar öllum hinum. Svífur að endalokum, knúin af ákafri þrá, mjúkt bit í stökkt yfirborð. Hríslast sundur, brotin splundruð, augu þenjast, óvænt tóm, langt fall, frá hörðu yfirborðinu í unaðsland. Mjúk lending í safaríkt ástríðu aldin, löðrandi í suðrænu kókos, klemmist á milli. Tungan þrýstir þétt upp á við til að auka bragðilminn við bráðunum saman með djúpu andvarpi. Gæti yfirspennt, endurtekið allt upp á nýtt. Troði tungunni af áfergi inn í hvolfið og láti gleypa mig til agna.
Herðu.